Ningthoukhong khunou kuki militant singna hatkhraba thiyam Somen gi machanupa na hai ipa gi laman khumningi adubu ima ga ise gadak laihoni khanbada khong thangdopa ngamdre tha asigi 19 gi nungthilda Ningthoukhong khunou mapa macha yauna mitei michamari kuki militant singna nomaina kaptuna halambada yaukhiba Ningthoukhong khunou ward number 4 dagi thiyam Somen masagi sahi yankai gi mari sukre loinabe thiyam ongbi tanuja sahi yankai machanupi somola sahi kungamari amadi machanupa sadananda sahi kungamathoi suraklami laikhidrabagi imungda changduna mahakki loinabi amasung macha aniga unarubada hauzik mangol ngambi college TGC manga suba semester tamlibi machanupa na hai thawai tharabasu thana ipagi laman khumnaba lanpungda chatlagi khali adubu yum asida icega imaga khaktamak lehawgani khanbada khong thangdopa ngamdre hairakhi laikhidraba apopa Somen afang thabak suraga thingzaba miyoini mapung oina inkolda insang napi thaba amasung leijariba puki macha amada nga khara yokcharaga imung pujarakhibani masidi natana karigumba matamda maitai bamon ama oina maitai furukki chak thongbosu chatli hairi mahak laikhidaba numit adu ayuki chak charba matungda machanupida hayeng chak thongba chakadaba lai aduna khudai fajaba suramu haina sinaramga chakkibani chalamdaida loinabi amadi machanupina chakraganu haina yamkanna khamjakhi adubu mahakna yokchaba ngasing adu machinjak charamlaroi thuna phat machinjak tharamlaga halakki mi ataisu adum chatnai hairaga mahakna ngamduna yumdagi thokkibadagi mahakki aroiba khongsa oikhibani hairakhi amaramda mahakpu nongmaina kaptuna hatkhiba mafam adu yumga yamna lapnaba mafam nate sunatagi kilometer 3 muktamuk lapnana leibana kaisu thoidokpa tawroi nahan nongmaina kaplakpada laikhidabadudi chingdani hainasu mahakki loinabi amasung macha anibu pakhatanaba themjinbiramkhi adubu mahakna yumdagi thokkibaga ikan kanadana nungthil pung 3:30 tarakpa aduwaida nongmai kapagi makhol tabadagi kulgi miyoising mathang phone tawnakhi maduda laikhidraba Somendi makhongda nongmaina pale habagi paw hana takhi masi oirabadi doctorda pukhatnaba gari waiduna potchai thaurang tawraga ngaiduna laikhibani hairi makhongda nongmaina panbanina karisu thoidokpa tawroi haina wakal warabasu khara safaraga mahak thawdok thokfamdagi purakpa ngaiduna laikhi adubu mahak amuk hanna hingna uba phangkidre haina mahakki loinabina phongdorakhi icha ani asi ipuroibana suraga yokcharakhibani imungi awat apasu mahakna kanamatada khanghandana menkhandanaba hotnarami adubu haujikti ipuroba leitrabanina icha anibu karam yokani khanbada wakhal thoktre icha singa awat apa mensinbinaba leitre isagi ingkholda changduna thabak sujaba phawbada sirabanina mana masing hektuna yombasu ngamlaroi maram asina chara helaga punsi asi loiba ngaina hinglagani haina thamoi sokna phongdorakhi icha ani thakpinaba lambi ama pidriba phawbadi ipurabagi hakchang lawro haina su phongdokladuna karigumba mahakna laikhidraba asi lamfamna thawai thaba oiramlabadi nokna amasung harauna ipurabagi hakchangbu oklamgadabani adubu nongmagi pukchak tanjariba mahak tamthina hatok piramba asidi aduki matik pende haina su laingak ta onsinduna wakalakhi machanupi somilana hai laikhidraba apokpana aikhoi ichil inaw animakpu aduki matik asa chawna thambirami nupi ama oina yumgi thaba ingkhang subada fawba lairik pabagi matam fangnaroi haiduna mateng pangsilakhi laikhidraba apokpana ngamnaba hotnaduna lairek laisu tambagi awatpa leheloi amasuk mafum phaba mi ama oinaba semgani haina tatana hairamki maram asina haujik lanfamda lanthengnariba ibung ipasing aso apan yaudaba oisanu amasung ipagi laman singbiyu laingaktadi thajaba thamdre haina su phongdorakhi machanupa samanandana hai laiba asigi haujik fawbada miyoi kaya ama sikhrabasu laingakna sel khara piraga loisinduna lakli adubu ipa leitabagi maisakna mairi adudi kokpa ngamloi laingaki selsing aduna lan mayoknariba singda fajana mateng pangbiduna makoina mayoknariba awabasing laihanbiganu makhoigi imungda thokliba thawdo asigumna atopa imungda thokanbiganu aihak hazik ipagi laman khumningbana ngauchatnaduna khutta khutlai piyawdrabasu ipagi laman khumba chatlagi khali adubu yumda ima iche tang lehauragani khanduna khong thangdopa ngamdre haina phongdorakhi